Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni i sim lungdam Lai Siangtho in ah Luka a lian 11, a neu 29 panin ah 31na ciang ahi hi. Tuni in Topa Jesu in ah mipite in ah lim, amah kua hiam cih a theih theih nadingin ah lim hong lak in ci-in ah a nget tak ciangin Topa Jesu in ah, hihte a gilo khang mite ahi hi. Amaute in ah lim lamdang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limdang amaute tungah kilak lo ding hi, ci-in ah na na dawng kik hi. Jonah hun lai-in ah Topa Jesu in ah Jonah Nineveh khua ah sawlin, Nineveh khuamite kikhel nadingin ah va gen in, ci-in ah a sawl tak ciangin Nineveh khua ah Jonah va pai hi. Ni thum sung hih khuapi sungah kileh kawikawi in ah Topa i vaikhak thute, kisik kik ni thute va gen hi. Hih thu a zak uh tak ciangin ah kumpipa, Nineveh kumpipa a kipan mihing ganhingte nangawn dongin ah kisik kikna limlahna in ah puanhampite silhin, tui nangawn dawn loin vut lakah bualin kisik kikna lianpi na lak uh hi. Amah kumpipa mahmah Kura in ah kisik kikna lim na lak in ah, hih bangin hih le hangin ah Topa hehna eite tungah hong tung lo ding kuan ci thei i hiam, ci-in ah Topa i hehpihna muangin amaute i khelhna, amaute i gitlohna panin ah kisik kik in ah Pasian mai a zonna thu Lai Siangtho masa sungah kimu a, Topa Jesu in ah hih Nineveh khuamite tungah a kilak lim sangin a lianzaw lim dang kilak lo ding hi, a cih tak ciangin kisik kikna thu a gen nuam hi in ah, Jonah hangin ah Nineveh khuamite nakpi takin ah kisik kikin Pasian kiang zuan kik hi, ci hi. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah, note laizangah kei om ing, tu-in ah Messiah ahi kei leh hih prophet ahi Jonah lellel hi lo, Messiah taktak note kiangah hong om ka hih manin ah lim lamdang hong kilak nawn lo ding. Tua hi a, note na kisik tuan kei uh leh, na kisik tuan kei uh leh note thuak ding gimna pen lauhuai ding hi, ci-in ah hih mite tungah warning a piakna thu ahi hi. Tua manin ah ute naute, zehtan hun sungah lut i hih mah bangin hih zehtan hun sungin ah Misiangtho Paul in a gen mah bangin ah tu hun in ah Pasian maipha zon hun, Pasian i hong san theih hun ahih manin ah na hun uh limtakin zang un, Pasian maipha zong un hong cih mah bangin, tuni hih Pasian kammal i zak tak ciangin Nineveh khuamite mah bangin ah a lian pen a neu pen dongin ah hihte in ah kisik kikna lungsim tawh Pasian kiang i zot kik ding pen pawlpi in ah hong deih hi. Tua manin hih Nineveh khuamite in ah a zak phet un, Jonah i kampaute a zak phet un ah kisik kikna lim a lah mah bangin tuni in ah Pasian kammal i zak tak ciangin Jonah ahi lo, Messiah taktak ahi Topa Jesu i kammalte eite in a za in, eite sungah, eite kiangah hong pai khin, hong om khin ahih manin ama i kammal tungtawnin ah eite in ah kisik kiknate ahi zong, kipuahphatnate ahi zongin ah pianthaknate i neih theih nadingin ah pawlpi in hong deih ahi hi. Tua manin ah pawlpi hong hilh mah bangin tu khua zehtan hun sungin ah eite in ah pumpi kidekna a kipan thungetna lamah hanciam zawh semsemna ahi zongin, tua tak ciangin ah piakkhiatna lamah hanciam zaw in ah Pasian maipha i zon ding, eite i mawhna khelhnate panin ah kisik kikin, zehtan hun kipan ni-in ah i tal tungah vut hong kibuak mah bangin, hong kinuh mah bangin ah eite i mawhna khelhnate tuni in ah Pasian mai-ah ap kikin, Topa, hih bangin ah kei a thanem ka hi hi, kei mimawh mikhial ka hi hi. Ahi zongin Topa nang nong it hi. Kei adingin ah nang pai na hih manin tuni in ah keima lungtang sungah nang hong om in, hong lut in, ka lungsim le ka nuntakna khempeuh hong kilamdangsak in, hong khelsak in ci-in ah ki-ap a ama kiang i zot ding tuni in ah kihanthawn nuam i hi. Vekpi tungah Topa'n Pasian maipha a zong thei kim ciat in ah thupha hong pia ta hen.